बुफानि जागाथाय सेग्लायै बुफायंनि यागनो तानजागै थीमरा जागबता मुं किशोर देबर्मा पार्टी मुंनि यागलो बतानो तानाय पियुष देबर्मानो रमखा खवाय चाम्पा आवार थानानि पुलिस abo haikino party mungni yaglo tanjaknai kishor debormano tlangjaka khwai hangkor sakam nogo party mung kraksal diboro champa awar thanani ujan moidan amsayo sal kolokma jora romoi bufani jaga thaino seglaiye nukung khungni bisingo kok banglaijak tongmani khwai champa awar ujan moidan amchaini kishor deborma te piyush deborma mungi khorokni bwtatei bufayung phiaba mungsa lamatui phano kuruknani phaisingya borokni jengja abni bagi trek borokni bisingo asaika kotor pherlaimo krak sala o party mungno tui no haino hai nukung khungchani takhukni bisingo anglaika kok banglaimo bufayungni yagono tanjaka bwta bini mung kishor deborma phiaba tanmani jorao yakati rimani bai theinani katika kishor deborma party mungni yaglo bwtano tannai piyush debormano romkha khwai champa awar thanani pulis abo haikeno party mungni yaglo tanjaknai kishor debormano tlangjaka khwai hangkor sakam nogo ইঞ্জিন খারাপ হয়েছে আরে এরকম যদি হয় না সুন্দর আছে না না ঠিক আছে পছন্দ ঠিক আছে ani busaino boi phai sin parani kisu ma phai aka sa phai da bai ha ni tan ni kang kai o ya te yang ka no to da lai thang ta ya te le ta mu sa na chu wa ka sa ro chang wa da sia hai ka ni lu ka chu wa ka sa da ni ma ha mi ya de kai mu ma ni ya ka wa sin ni ko ka wa sin yo ya ni sa ka ni ya ka jang ya ku tam ki sa ya ki la ma tu sa yo ko yo Bari? Dagma bari. Campur. Buma bukasong khasiani bagai bersarok tini abo haike jaga thai tikhaksani bagai walai suglai engnani nangkhahinai bono hunu hanai salaika amsaini lukuro phiaba abo hai jenggal ujan moidan amsaini kishor deborma te piyush debormani nukhungo simiya Tripura hastini kebangma Tripura sarokni nok nukhungo nukjaka abo hai party mung তো রেডিমেড না বুঝছেন না বলুন না যখন আজকে আমি আইতে এই জায়গাটা আইতে কত সময় লাগতো হিসাব আছে Koini sini develop ni kokthum chin khorang